Iqnan khawf tiqpov gaq-eu cawq aqyuif aqnyir maernmr deuq naeq-aer dawqcawq puq lar ma lawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan yawmuiq yawshuif aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Iqnan aqdui jir-awr nae ya dzawgeuf lar-eu garkawv heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv pyeuf ma. Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan khawf yawqghaq yawqnavluf naeq-aer ya joer-eu lafkhoer, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-anr tiqkawv lof-aer aqdui narhaq lar kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf-anr nyiq dawq heulof-aer narhaq mawf nya. Aqjeq narhaq mawf nga laer nar, yawbae tif, aqdui zaluf-eu guiqlanq heu aqgeu gar nae oe-euq la? Nyiq dawq tiqdawq, guiqlanq laer aer-eu jeq-anr aqdui janrnya taef-a lor laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf heulof-aer tiqkawv lof dzawgeuf lar kar-eu. Guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, aqdui-euq zaqnyiq aqkaq-eu dawqdaq heulof-aer jav mae. Guiqlanq-aq, lafnae maqjanr nya. Guiqlanq yawjanr-aq, lafnyae maqtsaq-a laer aqkaq-eu dawq jav mae. Teumirnae, tov-aer mar-aer aqjeq mirnae guiqlanq lafnae maqjanr nya-eu la laer aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq mawf nya. Guiqlanq lafnae maqjanr nya-eu mirnae, guiqlanq mqtav jav-eu mirnae aqdui-euq lafnae maqjanr nya. Guiqlanq yawjanr mqtav jav-eu mirnae lafnyae maqtsaq-eu khoer aqjeq mirnae nga. Tov-aer mar-iq, guiqlanq yawjanr mqtav jav-eu mirnae lafnyae maqtsaq-eu, aqjeq mirnae guiqlanq aqdui maqyur nya-eu garkawv, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqdui haw ngae, heulof-aer mawrlar mae. Yaqkov-euq sanqbof-eu lafkhoer aqdui tiqpov hawkeuv lar kar-euq. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1, yawnyir 16 hawr-eu 17-eu lafkhoer aqdui hawlar ma. Ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, taqnoeq laeq. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mqpaw nae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer povlar parlar nya-eu narsmr maqanr-a. Haeq-eu gar iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae-eu dawq jav mae. Dawq heu hmq Jarlif-eu lafkhoer, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17-anr aertaq-euq, yawbae tiqjeq muiq-eu guiqlanq, nyiq byan-eu lafsawq, smr mqpaw nae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae dovle-euq, oeq dawq tiqdawq, oeq dawq tiqdawq, aqyawf-euq lafkhoer povlar parlar-eu jeq maqanr-a. Iqnan aqdui-euq Aqda Miqyaer-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar. Aqyawf gaq-eu zaq-anr aqyawf guiqlanq bifnaeq mawf mae. Aerkhawf, iqnan aqdui-euq dzerdzaq-anr aqdui haw ngae, aqdui sharnoeq ngae, guiqlanq mqtav jav-eu khawf, aqdui-euq aqlaf nae maqdzae mir nya-euq khawf, yanjanr mqtav jav-eu khoer aqdui aqlaf nae maqyur nya-euq khawf, aqlaf nae maqnyaef nya-euq khawf, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq-anr iqnan aqdui ngaerluf mae. Haeq teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu la laer aernar, aqdui yadzaq yadawr-eu mirnae, aqdui yadm yaghaq-eu mirnae taef-aer aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq maqya bipyeuf-a laer ghaq bifnaeq mawf nya. Guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, dawqtawvluf mqtav nae Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, taqnoeq laeq. Aqdui yawqnan navluf zaluf-eu guiqlanq heu-aq, yawqha-euq ghaq mirnae, yawqha bym-eu mirnae zanya-euq jeq maqngeur-a. Heu-aq iqnan aqduimaf bi sharnoeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan aqduimaf ghawqmya pov noeqlar nya. Ngar yawbym bym-eu mirnae, ngar yawnya nya-eu mirnae, guiqlanq heu iqnan ngar yadzaq yadawr-eu heu, ngar yadm yaghaq-eu heu, ngar yawdaef yadaef-eu heu, ngaq-euq baqdanae le laer aqduimaf ghawqmya pov noeqlar nya. Aerkhawf, Jarlif-eu dawq-eu lafkhoer iqnan aqdui hawghae lef ngae, heulof-aer taef-aer iqnan aqduimaf noeq le laer ngeur nar, aqdui-aq noeqlaeq taq mya. Noeqlaeq taq nya. Jarlif-eu lafkhoer aer-eu, ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, taqnoeq laeq. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq, aqdui khar zanya-eu jeq dawqtawvluf, aqdui-euq lafsawq dawqtawvluf, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu taef law hawr nya. Teumirnae guiqlanq hawr-eu byan-eu lafshawq dawqtawvluf, mq paw nae yawshaef-eu Aqda, mq hawr-eu mir-anr bae-euq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq, bawrtsanq sanqlanq dmr ngaq-anr bae-euq, mqtav Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-euq taef law hawr nga. Teumirnae aqdui-aq nuima huiq khar maqza. Aqdui yawqhar yawqha nuima huiq-aq yawlaeq law hawr nga laer aqdui-anr mawrlar mir-a. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqjox ya jaceuq-eu nga, aqgeu gar nae aqjox pyeufluf nga laer ngae, mq khoertav jawr-eu bae-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq guiqlanq pyeuf-eu mirnae, aqdui yadaef-eu, aqdui yadzaq yadawr-eu, aqdui yadm yaghaq-eu hawr-eu, aqdui yawdaef daef-eu daefzir dawqtawvluf, Miqyaer-euq lafkhoer nae dovle-euq taef nga laer Jarlif-eu dawq lafkhoer aqdui-anr mawrlar mae. Khoermirnae, aqdui nuima huiq-eu maqmuiq-a, maqtsaq-a. Aqjeq mirnae maqtsaq nga laer nar, yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer khanqsaer jaev-eu khawf maqmuiq-a. Aqdui yadzaq yadawr-eu, aqdui yadm yaghaq-eu, aqdui yawdaef daef-eu khoer, aqjox yadzaq yadawr-eu, aqjox yadm yaghaq-eu, aqdui yawqha-euq khanqsaer jaev-eu maqmuiq-a. Yawqha-euq khanqsaer jaev-eu jeq-aq, hae, aqjeq dovlar nga laer aernar, Saqdaq-euq nuinoeq aqdui-euq lafkhoer anrlar nya mae. Khanqsaer jaev-eu, Saqdaq yawqnan navluf yawqhar yawqha khanqsaer jaevluf mae. Aerkhawf, Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer uqshoe aqduimaf yamawr-eu, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, 17-eu lafkhoer aqdui mawrluf ngae, aqjeq laer mawrlar nga laer aernar, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf mqtav nae oe-euq mirnae, aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq law hawr nga. Jarlif-eu lafkhoer aer-eu, khanqsaer jaev-eu jeq-aq maqmuiq-a laer aer-eu gar aqdui hawkeuv lar ngae, aqgeu gar aertaq nga laer nar, Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aerkhawf, nymq-mr nawmaf nuima huiq-awr khanqsaer jaev-eu mae. Tov-aer khanqsaer kharjaev-eu dawqtawvluf yawlaeq mae. Haesher, aqdui ghaqkhav-eu mirnae, aqdui mrdzaq khawf dawr-eu gharduq ghaq anr-eu mirnae, hawr-eu aqdui tsawrganr anr-eu mirnae, aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq law hawr nga. Miqyaer nae maqbif nar, Jarlif-eu lafkhoer aqdui haw-awr aqdui aqkaq-eu dawqdaq-anr hawngae, guiqlanq mqtav jav-eu khoer aqdui-euq aqlaf nae maqyur mir nya-aer, guiqlanq yawdzanr mqtav jav-eu khoer aqdui aqlaf nae maqyur maqnyaef nya-eu mirnae, haeq heugar aqdui haw-aer lef ngae, aqdui tov-aer mar-iq, aqdui yadzaq yadawr-eu, aqdui yadm yaghaq-eu, iqnan aqdui javluf-eu yawjeq navluf, aqdui nae janrnya-euq maqngeur law hawr nga. Mqtav Aqda Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu taef law hawr nga. Tov-aer mar-iq gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer, aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq-ar. Aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq-ar. Aqdui khanqsaer jaev-eu maqloq nga laer aqjeq mirnae mawrlar nga laer aernar, aqdui yawqhar yawqha khanqsaer jaev-eu khoer-aq, Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq maqbif naeqlaf-eu lof-aer, bae-euq yawsanr ghaq aqdui-anr tiqjeq maqcawba naeqlaf-eu lof-aer, yawqhar yawqha khanqsaer jaevluf gar jaevluf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu laer ngae tiqjawr-aq, za-euq mirnae taef-aer maqngeur. Maqza-euq khawf, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq mae. Aqjeq mirnae ya jaceuq nga. Haeqlawr nawq-anr yawqnan navluf bidaef naeqlaf-eu, nawr ya mr dzaq ya khawf dawr, yawqnan navluf nawr ghaq yawshuif za-eu khoer Miqyaer-euq guiqlanq mae. Tiq ghaq garkawv janaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq heulof-aer ghaeluf gar yamawr mae. Aqjox-aer ghaeluf nga laer aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr maqsiq nya-eu, smrmuiq smrbaw baw-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr mae. Aerkhawf, aqyawf-euq yawdaef daef-eu jeq-anr aqyawf maqshar noeq-a. Aqjox maqshar noeq nga laer nar, aqyawf-aq, yawqha nya-eu jeq-anr ghoe-awr, yawqha bym-eu jeq-anr ghoe-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq maqngeur-a laer, ngar nya-eu mirnae le, ngar bym-eu mirnae le laer noeq-awr, yawqhar yawqha yawdaef daef mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, tiqnan keuvlar ngae, yawqhar yawqha nuima huiq-eu mirnae, iqnan nae taf nar, ngar nawq-eu daefzir-anr yurkhof ma laer aernaeq ngae, smrmuiq smrbaw baw-eu aqda khoerghaq aqyawf-euq nuima gaqpav shaw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, haeq teumirnae aqdui nya-eu, aqdui bym-eu, aqdui yawqhar yawqha khanqsaer jaev-eu maqloq-ar. Haeq teumirnae aqdui yadzaq yadawr-eu heu-aq, aqdui yadaef yajawr-eu heu-aq, Yawqnan navluf aqdui zaluf-eu guiqlanq heu-aq, myaq-eu cuiv-eu khawf dawqtawvluf, mqtav Aqda Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu lafshawq pyeuf-awr, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqdeuq-anr, mirtsaq tsawrhaq zaqdeuq-anr guiqlanq bif-eu khoer tiqjawr-iq maqpov maqpar larni, Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaqluf mae. Teumirnae haeq, heugar aqdui dzawgeuf-eu lafkhoer urler ma. Khoermirnae, aqdui nuima huiq-eu maqmuiq-eu khoer aqjeq mirnae maqmuiq nga. Yawlaeq mae, yawca mae laer aqdui-anr mawrlar-eu mirnae, smrdawq aqdui dzawgeuf lar kar-euq. Yawbae tif, yawqnan navluf aqdui zaluf-eu guiqlanq deuq gharduq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui zaluf-eu guiqlanq deuq gharduq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nyiq dawq tiqdawq, nuima huiq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Maqngeur nar, yawhaiq jeq dovlar nya mae. Yawqhar yawqha ciqhuiq-eu, yawqhar yawqha ciqpoeq-eu yawhaiq jeq dovlar nya mae. Teumirnae, nyiq dawq tiqdawq lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu jeq-anr byaerdzae-awq. Maqngeur nar, yawhaiq jeq dovlar nya mae. Smr dawq tiqdawq, yawmuiq jeq-anr mr-eu gharduq laejae-awq. Yawmuiq jeq-anr mr-eu gharduq laejae-awq. Aqjeq mirnae laer aer nar, aqdui yawmuiq jeq yamr Miqyaer-anr ya jaceuq mae laer siqnya-euq khawf, aqdui maqmr nar, iqbax mae laer Jarlif-eu lafkhoer aertaq mae. Aqdui teumirnae smr dawq tiqdawq lafkhoer aer-eu, yawmuiq jeq-anr mr-eu gharduq laejae-awq. Jarlif-eu lafkhoer aqdui hawkeuv lar kar-euq Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 17-eu lafkhoer aer-eu, khoermirnae, yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq-anr siqnya-awr maqmr-eu tsawrhaq iqbax anr-eu mae. Yawqha mr-eu jeq-anr, yawmuiq jeq-anr yamr mae laer siqnya-euq khawf maqmr-eu, ya jaceuq mae laer siqnya-euq khawf maqjaceuq-eu. Miqyaer-anr ya jaceuq mae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr nyiq dawq tiqdawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yanoeq mawr mae laer aer-eu khawf maqnoeq mawr-eu. Khoer-aq, yawmuiq jeq yamr-eu jeq-anr aqdui siqnya-euq khawf aqdui maqmr-eu mirnae, iqbax pyeufnya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq mqtav jav-eu aqdui-euq aqlaf nae maqyur nya. Guiqlanq yawdzanr mqtav jav-eu khoer aqdui-euq aqlaf nae maqnyaef mir nya. Aerkhawf, aqdui maqnyaef mir nya-eu, aqdui maqyur mir nya-eu guiqlanq dawqtawvluf, mq khoertav nae oe-euq mae. Teumirnae nawr aqgeu jeq zaluf-eu, nawr armyavni zaluf-eu, aqyawf nan aqyawf aqdui yadzaq yadawr-eu, yawqnan yawqnavluf aqdui yadm yaghaq-eu, yawqnan yawqnavluf aqdui yawdaef yadaef-eu, heu-euq gharduq dawqtawvluf Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer iqnan aqdui yawnymr nymr laer ghae aryamq-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjox ya jaceuq-eu, aqjeq mirnae ya jaceuq-eu garkawv tiqkawv lof-aer aqdui dawq ur dawqdar yadar-awr nae yangaeq yatmr cawq-eu Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, mq khoertav jawrluf-eu Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawqghaq yawqnavluf-anr keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.